Дир чӀужуялъ дица абураб жо гьабуларо, жиндирго инсуца абураб гурони. Цо малъараб жоги гьабуларо, данде гаргадун гурони. Гьабун, квенгун, жиндирго эбел-эмен кваназе гьарула, диде мун кваназе кколевищинцин абуларо, гьелъие щиб мунагь букӀунеб? Алъе гьедина рос вукӀин гӀураб мунагь буго гьеб. Гьев рос гӀелелъе мунагьалъе. Квен гьабураб мехалъги эбел-эмен кваназе ахӀун гурого рос вукӀунареб, цинги цоги бакӀалда ахӀизе ккелаха эбел-эмен. Жибго чӀужугӀадан иман гьечӀонани, элъул пайда бахъуларо. Жибго гъой гъодинай гьаюрав чи гьав ватанани, гӀайиб долтӀа гуро бугеб, асда буго гӀайиб. Гьасда буго гӀайиб. Цинги цо дов гъунире унев чи вукӀана гъо, предколхозги вукӀунев цевесев чи, досухъе цинги гӀарзалъ вачӀунев вукӀунуха, дурц, дур ясалъ малъара гьабулей гьечӀо, гьикъара бицуней гьечӀо, гьадин руго, додин руго абун. Цинги рокъо судалдеги ахӀун, кӀияздаго гьоркьоб цӀехон балагьун буго. Балагьараб мехалъ хӀакъикъаталда росасул рослъи гьечӀолъи гурого, гӀайиб батун гьечӀо. Цинги гьас жиндирго яс лъикӀ цӀалги босун юххун йиго. Гьав росасда абун буго, цин бахъидал гьадин юхе, цоги ишалъеги гьадин гьабе, ячун рокъой айилан. Гьеб росас рослъи гьабе, цинги иш лъугӀулелъул.